Este es el dígrafo TH. Un dígrafo son dos consonantes que representan un sonido. Cuando las letras T y H están juntas, trabajan en equipo para producir un sonido. Un sonido que puede emitir el dígrafo TH es el sonido sonoro. A este sonido lo llamamos sonoro porque usamos nuestra voz para decirlo. Coloca tu mano en tu garganta y dilo conmigo. Diga feather.